tidak buat telepon. Nanti ke aku. Persekutuan doa Gereja Saint Michael. Kenapa jauh mau berdoa? Penting betul ke ini. Nana, Om Sada. kau ada boyfriend kah? Hah? Kau ada boyfriend? Biar aku saja yang tahu. Kau pernah kena blue tick kah? Jam selalu juga. Sedihnya. Sini Mbak, duduk dulu, cerita dulu kita. Apa perasaanmu kalau kena blue tick? Sakit. Nah, itulah kau. Macam minggu-minggu lepas sudah kita cerita, Kristen ini adalah perhubungan kita dengan Tuhan. Nah, sama juga macam kau. Kalau kena blue tick terus sakit kan? Sakit, terluka. Doa adalah salah satu cara kita berkomunikasi dengan Tuhan. Apalah guna ada hubungan kalau kita tidak dapat berkomunikasi? Nah, sama juga dengan kita dengan Tuhan. Kita harus ada komunikasi supaya kita dapat menyelami perhubungan itu dengan lebih dalam lagi. Tuhan berbicara dengan kita melalui firman-Nya dalam Alkitab, dan kita pula berbicara dengan Tuhan melalui doa kita. Nah, macam Nana tanya tadi, pentingkah berdoa? Kenapa kita perlu berdoa? Bolehkah kalau tidak berdoa? Nah, itu sama juga macam kita tanya, perlukah kita bercakap? Bolehkah kalau kita tidak bercakap dengan satu sama lain? Mana boleh. Kita manusia ini memang dicipta untuk mempunyai interaksi bersama dengan kawan-kawan lain. Nah, sama juga dengan kita, kalau kita mau ada hubungan dengan Tuhan, kita perlu ada komunikasi dengan Tuhan. Nah, kalau saya ditanya, adakah seorang itu mempunyai hubungan dengan Tuhan? Saya akan tanya balik. Berapa kerapkah dia berdoa dengan Tuhan, mempunyai komunikasi dengan Tuhan? Aduh, Nats, lapar pula aku nih. ya aku macam lapar aja tapi hidup. Ada makananmu? Oh ada. Aduh. Nah ini, Boleh lah nih. boleh gini? Janji ada. Iyalah. Tapi sebelum kita makan mesti kita berdoa dulu. Berdoa dulu. Bang, Ernest kau pimpin Ernest. Nggak boleh Yang kamu. mungkin supaya diberkati ya. Macam mana? Tuhan, kau tahu juga kan isi hatiku. Amin. Woi, apa ini doamu ini? Nggak kau pandai berdoa apa berat. Begini. Kau lah. Oke, begini. Kau dengar punya doa. Kau pegang begini. Begini. Kau udah pegang ini. Ke sini kepalamu. Oh, haleluya Tuhan. Terpujilah Engkau ya Tuhan. Tuhan, makan lu. Amin. Kamu tidak tahu bagaimana untuk berdoa? Mari kita belajar intipati doa singkat yang diajarkan oleh Tuhan Yesus. Dia memulakan doanya begini. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu. Yesus memulakan doanya dengan memuliakan Tuhan, dengan mengagungkan nama Tuhan. Datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di surga. Kita harus mengakui otoriti Tuhan bahwa biarlah kehendak Dia yang terjadi, karena Dia yang mempunyai kuasa itu. Dan berilah kepada kami makanan kami sehari-hari. Itu adalah permohonan kita kepada Tuhan. Kita boleh meminta apa saja yang kita perlukan kepada Tuhan. Dan ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Kita boleh meminta pengampunan daripada Tuhan tentang segala kesalahan kita, apapun dosa-dosa yang kita lakukan. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Kita tahu kita sebagai manusia, kita memerlukan kekuatan daripada Tuhan. Dan Yesus mengakhiri doa itu dengan mengatakan bahwa kerana Engkaulah yang punya kerajaan, kuasa dan kemuliaan sekarang dan sampai selama-lamanya. Walaupun ini bukanlah format yang wajib untuk kita ikuti, tapi ianya boleh menjadi panduan bagi Anda yang baru mau memulakan gaya hidup berdoa.
Pada suatu malam yang gelap dan beribut, Yesus dan murid-muridnya berada di dalam sebuah bot di lautan Galili. Murid-murid Yesus semakin takut kerana mereka berada di dalam sebuah ribut yang kencang. Mereka khawatir bot mereka akan tenggelam. Apa yang Yesus buat? Dia sedang tidur. Dia memang tidur nyenyak. Murid-muridnya membangunkannya dan berkata, "Tidakkah cikgu khawatir yang kita akan mati?" Yesus berdiri dan berkata kepada ribut itu, "Diam! Tenang!" Dan ribut yang kencang terus berhenti secara serta-merta. Yesus bertanya kepada murid-muridnya, "Mengapa anda begitu takut? Anda tidak percaya?" Ribut kencang sememangnya menakutkan. Tetapi murid-murid Yesus telah lupa bahawa Yesus yang berkuasa mengawal seluruh dunia berada di dalam bot bersama mereka. Filipi 4:6 menyatakan, "Janganlah khawatir akan suatu apapun. Dalam segala hal, berdoa dan ajukanlah permintaanmu kepada Allah dan berterima kasih." Masih aku begini nih, Aina. Uy Nami, kenapa kau nih? Stres-stres nih Mi, kenapa? Stres ba aku nih, Aina? Boleh kayak tua berdoa sejak terus lulus, Aina. Senang kerjamu kan? Mau terus lulus? Social distance. Kalau kita berdoa, ingatlah Tuhan itu macam Bapa yang baik. Dia akan bagi apa saja yang kita perlukan. Tapi dia juga tahu apa yang kita perlukan dan dia faham keperluan yang lebih besar daripada pemikiran kita. Kadang-kadang kita boleh faham tindakan Tuhan, kadang-kadang tidak. Tup-tup lain pula yang jadi. Tuhan mau memberikan yang terbaik untuk kita semua. Tetapi pemikiran manusia ada had. Dan kita tidak dapat mengerti gambaran besar yang sudah ditentukan oleh Tuhan. Tapi Tuhan boleh. Itulah sebabnya kadang-kadang doa kita tidak dijawab oleh Tuhan. Kerana Dia lebih mengetahui tentang segala sesuatu yang terbaik untuk kita semua. Oleh itu, mari kita terus berdoa kepada Tuhan dan tetap percaya bahawa Dia akan memberikan yang terbaik untuk kita. Hey guys, yakin sudah berdoa selepas ni? Penting mula berdoa tu kan? Itulah, pun lepas ni mula aku berdoa hari-hari, takut pula aku Tuhan dari reply. Ya. So, jadi kami harap semua yang ada di rumah pun begitu. Biar kita jadikan bahwa berdoa ini adalah gaya hidup kita. Jadi mari kita berdoa bersama-sama. Bapa kami di syurga, kami mau bersyukur Tuhan di mana kami dapat berhubung dengan Engkau dan mempunyai hubungan yang dekat dengan Engkau. Biarlah berdoa ini adalah satu gaya hidup kami dalam sehari-hari. Yes, Lord. Terima kasih Tuhan. Amin. Amin. Bah, Umi, jomlah kita pergi Petrum, aku mau berdoa nih, ay. Sekejap. Takkan sekarang guna online saja. Okay guys, jangan lupa tekan subscribe, Saint Michael and All Angels Sandakan untuk video yang terkini. Jangan lupa tekan tombol loceng. Ring di alam. Bye-bye. Bye.